Сывлӑх сунатӑп хисеплӗ телеграфҫӑсем эфирта Канаш ен ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Ирина Константинова. Район аталанӑвӗн ҫул-йӗрне социаллӑ пӗлтерӗшлӗ объектсене хута ярассине ҫак кунсенче Патшалӑх Думин финанс рынокӗн ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен комитечӗн председателӗ, Чӑваш Республикин Аслӑ экономика канашӗн председателӗ Анатолий Аксаков сӳтсе яврӗ. Канаш районӗнчи ҫул ҫӳреве вӑл Пионер агрофирмӑран пуҫларӗ. Анатолий Аксаков тата Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн пулӑшуҫи Олег Маляков ял хуҫалӑх предприятийӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашнӑ. Хӑнасене район администраци пуҫлӑхӗ Владимир Степановпа Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем Виталий Ивановпа Петр Краснов кӗтсе илчӗҫ. Предприяти ертӳҫи Николай Николаев хуҫалӑх тӗрлӗ енлӗ аталанма тӗллев лартнине палӑртать. Паянхи кун тӗлне техникӑна хӗллехи управа тӑратнӑ, кӗлетсенче тыр-пул упранать. Пыл туса илекен тата ӑна типтерлекен Милелотос предприятин ӗҫӗсемпе те паллаштарнӑ. Сиплевлӗ пыла Чувашский мед тата Медовая история ятпа кӑлараҫ. Ҫитес тапхӑрта тӑватҫӗр пуҫ вырнаҫтаракан ферма уҫма та тӗллев лартнӑ, проекчӗсене туса хатӗрленӗ. Тепӗр чарӑну Канаш лесничествинче пулчӗ. Паянхи кун тӗлне лесничество вунӑ гектар лаптӑк ҫинче питомникра хунавсем акса ҫитӗнтерет. Предприяти ертӳҫи Дамир Юнусов лӑсӑллӑ йывӑҫсен вӑррисене йӗкелтен кӑлармалли технологие кӑтартрӗ. Курса паллашни пӗтӗмлетсе ҫавра сӗтел Шӑхасанти культура керменӗнче тӑсӑлчӗ. Районӑн тӗп больницин ертӳҫи Сергей Шерне ача-пӑча поликлиникине хӑпартма тунӑ пӗтӗмлетӳсемпе паллаштарчӗ. Йывӑр самантсене татса пама сӑмах тӑратрӗ. Ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ Владимир Руссков та кулленхи пӗр самантра татса пама ҫук ыйтусене ҫутатрӗ. Ку вӑл каяшсене пухса типтерлекен хатӗрсен ӗҫӗ ҫинчен пырать. Есть перспективные проекты, которые мы обязательно поддержим, поскольку они связаны с тем, что будут появляться рабочие места дополнительные, высокопроизводительные места, и эти места рабочие будут создавать продукцию, необходимую республике и за пределами республики. Повышаться будет благодаря этому налоговая база. При этом очень много проблем, связанных с социальной сферой, с пожарной безопасностью, с лесным хозяйством. То есть необходимо проводить серьезные работы с тем, чтобы лес был чистым. И при этом лесовосстановительные работы здесь организовали. Есть питомник, где будет выращиваться очень хорошая лиственница, хорошие хвойные деревья. И, соответственно, эти деревья могут использоваться и для того, чтобы лесовосстановление шло и в республике, и за пределами нашей республики. При этом, опять же, они занимаются, ну, скажем так, переработкой лесных продуктов, которые могут попасть на стол и в Чувашии, и в другие регионы, что, опять же, будет повышать и доходную базу этого предприятия, но и налоговые поступления будут в районный бюджет. Вот все это требует системной такой работы, и мы на Высшем экономическом совете обязательно системно посмотрим, как развивается Канашский район, и исходя из этого рассмотрения будем принимать решения о поддержке тех или иных проектов в районе. Канаш ен хыпарӗсем кӑларӑм валли Ирина Константинова, Павел Демин, Елена Платцева. Канаш районӗн ҫиччӗмӗш суйлаври депутатсен пухӑвӗн пиллӗкмӗш ларӑвӗнче районӑн ҫитес виҫӗ ҫулхи бюджет тухӑҫлӑхне ҫирӗплетнӗ. Пурӗпе вара депутатсем пилӗк ыйту пӑхса тухрӗҫ. Тӗп ыйту паян, паллах, бюджет тытӑмне тишкерни пулчӗ. Ҫитес ҫулталӑкри тата 2022-мӗшпе 23-мӗш ҫулсен пӗтӗмлетӗвӗсене те финанс пайӗн пуҫлӑхӗ Андрей Пыльников паллаштарчӗ. 2020-мӗш ҫулта Канаш районӗн бюджечӗн тупӑшӗн пӗрлехи калӑпӑшӗ вӑтамран 743 миллион та 242 пин тенкӗпе танлашӗ. Тухӑҫпа тӑкаксен виҫи пӗр килӗ. Депутатсен ларӑвӗнче Канаш районӗн обществӑлла канаш пайташӗсене те палӑртнӑ. Ҫак ыйтӑва Татьяна Владимирова палӑртрӗ. Апла майпа ҫитес виҫӗ ҫуллӑха палӑртнӑ канаша йышӑнчӗҫ. Ларура паян депутатсене ятарлӑ удостоверенисем парса та чысларӗҫ. Ведомство Хисеп хучӗсене те тата Чӑваш автономийӗ 100 ҫул ҫитнине халалласа кӑларнӑ медале пултаруллӑ ентешсене парса чысларӗҫ. Канаш ен хыпарӗсем кӑларӑм валли Ирина Константинова, Павел Демин, Елена Блацева. Кӑшӑллӑ вирус чирӗпе хавшанӑ ҫынсене сиплеме тухтӑрсене уйрӑмах ҫирӗп вӑй-хал кирлӗ. Районӑн тӗп больницинче вируспа кӗрешме хушма уйрӑм та уҫнӑ. Ҫак кунсенче специалистсем патне пулӑшу пама Патшалӑх Думин депутачӗ Николай Малов ҫитрӗ. Паянхи кун тӗлне больницӑра вируспа чирленӗ 150 ҫын валли ятарлӑ вырӑн йӗркеленӗ. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партийӗн ырӑ юхӑмне тӗпе хурса Николай Малов тухтӑрсем валли апат-ҫимӗҫ тата пӗрре усӑ курмалли савӑт-сапа илсе ҫитерчӗ. Где-то мы сегодня приехали с небольшими продуктовыми наборами, чай, кофе, чтобы в минуты отдыха была возможность выпить горячего чая. Наши врачи вселяют уверенность в том, что мы эту проблему, конечно же, решим. Единственное пожелание, как можно сделать это быстрее, с наименьшими потерями. Искренне желаю нашим уважаемым врачам, дорогим врачам, в первую очередь, конечно, здоровья, чтобы они тоже себя сберегли. Ну и большое человеческое спасибо за то, что они делают для нас, для наших близких. Их труд воистину благородный, но сегодня я вижу очень тяжелый. Поэтому мы должны приложить все усилия, чтобы по достоинству, во-первых, оценить их работу. И, конечно, сделать в том, чтобы все, чтобы им стало чуть легче. Кӑшӑллӑ вируспа кӗрешме тухтӑрсене уйрӑмах пулӑшу кирлӗ. Чӑннипех те вӗсем хӑйсене шеллемесӗр чирпе кӗрешӗҫ. Районӑн тӗп тухтӑрӗ вара ҫынсене сыхлануллӑрах пулма чӗнсе каларӗ. Дорогие жители Канашского района Чувашской Республики, когда появляются признаки простудных заболеваний, повышение температуры, затруднение дыхания, убедительная просьба – вызывайте медицинского работника по телефону, чтобы вас осмотрели на дому и назначили лечение. Соблюдайте, пожалуйста, правила социального дистанцирования. Носите маски, перчатки, чтобы не заболеть. И если есть признаки болезни, чтобы окружающих вас людей тоже, чтобы они не передалась инфекция. Пӗтӗм тӗнчери сусӑр ҫынсен кунне паллӑ туса районта ятарлӑ тӗлпулу иртрӗ. Анатолий Семенов общество председателӗ пуҫарса янипе черетлӗ ал ӗҫ куравӗ те иртрӗ. Паян кунта ҫавра сӗтел иртрӗ тесен те йӑнӑш пулмӗ. Сывлӑх тӗлӗшӗнчен сусӑрланнӑ, ҫапах та чунӗсемпе ҫирӗп ҫынсем пухӑннӑ кунта. Вӗсем алӑ усса ларма хӑнӑхман. Кам та кам тӗрӗс, ти, тепри тӑмран кӳлепесем ӑсталама кӑмӑллать, теприсем чӑлха алсиш ҫыхаҫ. Пӗр-пӗринпе тӗл пулса ӑстасем вӑрттӑнлӑхӗсене те уҫса пама хатӗр. Анатолий Семенов паллӑ пахчаҫӑ. Гипсран тата тӗрлӗ раствортан кӗлеткесем, архитектура объекчӗсене ӑсталать. Ман юлташ Юманов Павел Иванович пушӑ вӑхӑтра килӗнче ҫав япаласем фигуркӑсем тӑвать. Гипспа вӑл пур. Вот сӑрламаннисем вӑл тунисем, а сӑрланисем эп, эп сӑрланисем вӗсем, эпир пӗрле ӗҫлетпӗр, формисене пӗрле тӑватпӑр эпир иксӗмӗр. Пилемӗсем татах нумайрах, хамӑр ҫумма ытти ҫынсене те ертсе пырса ҫав килӗнче ӗҫлеме сунасшӑн эпир. Кама ҫак ГИСпа ӗҫлеме кӑмӑл пур, эпир ӑна кӗтсе илетпӗр, пулӑшу пама пултаратпӑр. Кӑтартса килӗнче эсир хӑвӑр ҫавна тума пултаратӑр. Вӑл ӗҫе ал ӗҫӗ, алсем ӗҫлесен тума, хӑвӑр тӑрӑшсан тума пулать ҫак япаласене. Ҫакӑнта кунта Захаров Геннадий пирӗн юлташ халь вӑл ӗҫлет Ухманти шкулта. Вӑл картинӑсем ҫакӑнта, вӑл ӳкернӗ картинӑсем ҫав рамӑнсем. Луиза Трофимова картинӑсем ӑсталама юратать. Анчах та хӑйӗн ӗҫӗсенче сӑрӑ мар, тӗрлӗ тӗслӗ ҫипсене усӑ курать. Чи малтан эп ӳкереп хут ҫине. Кайран ҫав хут ҫине ҫипсене вӗтӗ-вӗтӗ касса клей пӑва ҫине ҫыпӑҫтаратӑп. И вот ҫакӑн пек картинкӑсем пулса пыраҫҫӗ. Унтан эп картинкӑсем тӑватӑп Риспала, гречкӑпала вӑррисенчен, унтан кабачки вӑррисенчен, семечкисенчен питӗ нумай картинкӑсем тӑватӑп. Ҫак алӑ ӗҫне ӗҫлесе эп хама ҫӑмӑл туяп. Пӗтӗм хуйӑх, суйхӑ веҫ иртсе каять. И пурне те сӗнетӗп ҫавӑн пек ал ӗҫӗсемпе заниматься тума. Пухӑннӑ хӑнасене ентешсем ансамбль савӑк юрӑ парнелерӗ. Анатолий Семенов вара общество ӗҫне хастар хутшӑнакансене, пулӑшса пыракансене тав ҫырӑвӗ парса чысларӗ. Канашри хыпарсем кӑларӑм валли Ирина Константинова, Павел Демин, Елена Блацева, Шӑхасан сали. Хисеплӗ телеграфҫӑсем, ҫакӑнпа пирӗн уйӑрнӑ кӑларӑм вӑхӑчӗ вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе сывпуллашатпӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.